मैम खुरमजरी इम्पैक्ट न्यूज़ की मनु हुना के थोक्सोन मैम तराम नोक्सरी मणिपुर दा उजी याम नौना मैम कन्न सोनरीबा हदकी सही सिगी याम फजबा प्रोग्राम पॉलिसी प्रोग्राम हरगनी स्टार्टअप पॉलिसी हैबा मसी मैम नो हेना तानरबनी अदुगा स्टार्टअप पॉलिसी सी कमदौना होरपनो हैबदी मतंगदा तोंगान तोंगान मफम सिंगदा अदुगा ngasi मनु हुनगी थोरमदा कायरा खना नैनखरा बसु ngasi कितंग टॉप टॉपना स्टार्टअप पॉलिसी असिदा इम्फाल एंजल्स हारिबा अखोगी फर्स्ट प्राइवेट एंजल नेटवर्क इन मणिपुर हारिबा इम्फाल एंजल्स ना स्टार्टअप मैम करम्बा मतेंग पीगदगे कमदौना स्टार्टअप पॉलिसी सिंगदा हेना ब्रॉड हेना पाक्थोक चाउथोकना करी करी तोबा यागदगे हाबदी मतंगदा खननावगी तब इम्पैक्ट न्यूज़ स्टूडियो इलेक्शन लेबिरिबसे ओजा आई हेक थंगना फंबिरिबसे ओजा प्रोफेसर ओजा सीएस इबोल मैटे डायरेक्टर मेमसी ओजा इबोल आम तराम नोक्से लोइना गेसिंग माइ इलेक्शन बिरिबा इम्फाल एंजल्स हारिबा अखोगी प्राइवेट नेटवर्क असिगी मेंबर मोइबिरिबा फिशर लाइसरमनी लाइसरम तराम नोक्से लोइना गेसिंग माइ मताइ इलेक्शन बिरिबा जा लाइरंजम निरंजन जासिसु ममांगदा अखोगी जेसीआर स्किल सोल्यूशन ना सेदा कयारा खन गेस ओइबिख्रे ngasigisna लिंबिरेलिसना मेंबर अखोगी इम्फाल एंजल्स की मेंबर ओइना लेंबिरपनी गेस हुमा पाहामदा तराम नोक्सरी लोइना हारिबा अखोगी स्टार्टअप पॉलिसी सी 15 अगस्त 2015 दा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की वाखलोंदा अनाउंस तौर मतुंगदा 16 जनवरी 2016 सेदा लॉन्च तौबनी दो मणिपुर योना तोंगान तोंगान मसी मतंगदा खननैना बदुगा स्टार्टअप कनक्लेव हाइदना होजिक होजिक लेरिबा मणिपुर गवर्नमेंट सिंदना तोंगान तोंगान पॉलिसी प्रोग्राम कया मा यालगा हेन यूथ सिंगदा हेन एम्पावर तौबा अदुगुमलबा पॉलिसी मा सेंकलपसिनी अहम दो जादनि लाक्सनिंग सी स्टार्टअप सी ममांगसु तोंगान तोंगान बा वाखलोन थंबिख्रे दुबो ओजा स्टार्टअप सी करी खर हेना स्कोप से खर येंकान स्टार्टअप से करी ओइगदगे दुगा मसी समना आइडियास ऑफ स्टार्टअप हाइतारे अदुगा मसीदा अखोगी मणिपुर से याम अनौबा याम नौबा मदि ओइरिबा एक तानाबदसु अदि थबक कन तरपसु अदुगा आइडिया दुदि मया ममांगदा लेबिरम बे अदुबो मसीदा स्कोप सिंग जोजा करी करी विजन करी करी लै मसीगी से मरोइ यस सके के स्टार्टअप सीट सिंगदि अखोगी ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना अखोगी सरकार से अमुक लापसिदगी को माना तोंगान तोंगान बा फ्लैगशिप स्कीम मयाम अमा पाइखले अदु मरुइना इंडिया से वर्ल्ड की मैन्युफैक्चरिंग हब अमदा लाकनबा अदुना मेक इन इंडिया प्रोग्राम को अदगी स्किल इंडिया मदंग मदंग तोरक मदम सेदा चाउरबा इंडिया की लेबाक सिदा लेरिबा यंग पीपल से इंडियन की यूथ सिंग से असुकी मतिक अदम स्किलफुल ओय अदगी मथक्ता मसिंग से याम बाहाय तारे एवरेज एज ऑफ एन इंडियन से होती 26 years ने इवन आफ्टर 2-3 years 2020 की मतुंग सो एवरेज एज से 29 दे लेगा तब अद मसी की एम्प्लॉयमेंट पीने न बखोदरक मतम से दा गवर्नमेंट ना लोइना पीबा ngamaktaba aduna akoi gi private sector da anuba ideas mapung oina akoi gi internet amasung tongan ba technology driven activities से हेंगलकुन मरम ओइदना मसै सेदा अकोई पुनिंग चिंजिन तारगदी अकोई यंग माइंड सिंगदगी अनौबा बिजनेस वेंचर मयाम अमा अकोई सेमलक याबसे मसी की सि लांगनबा अदुगा प्रॉब्लम अमा लैरिबसे प्रॉब्लम सिबो सॉल्व तौननबा मसैदा करम मखल की प्रोडक्ट सर्विस अदुगा मसी पिंगना ओरमबदगी यामना मास स्केल दा वॉल्यूम चाउन स्केलेबल ओबियाबा वेंचर सिंग पाइखलननबा मदुगी कनो तो मतांग दुदनी कोइना स्टार्टअप की कोई की कनो से आइडिया से कोई की इनिशिएट तौग्रि से अदु लोइन लोइन मसे कोई तोंगान तोंगान बा कोई की रिसर्च इंस्टीट्यूट्स अदु अतो पा टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट्स याउना स्टार्टअप प्रोग्राम सिंग से यामना कोई इनकरेज तौरे अदु इदारगदी मजिना मरम ओइदना अनौबो मखलगी entrepreneurial breed ama with the use of modern technology haizabata ko masida yamna worldwide ta compete tawngamba aduga mass scale da agoi gi employment and solution pibangamba masi purakna ba haina masi hagulakpani adudagi di manipur da su koi startup conclave tawdana startup ki kano se activities se tum lakre manipur da su aduna manipur da अखोई लाख मतम सैदा ऑलरेडी बिजनेस तौजदना लेरबा अखोई रेवेन्यू जनरेट खरदी तौजन लेरबा मसिगी एक्सपांशन तौननबा हाइना कैटेगरी अमदने अदगी दी आइडिया स्टेज लेबा अखोई खरा अमने अरेदी मतुंगदा एंटरप्रेन्योरियल स्किल
development ko entrepreneurial stage adi khata di tawjariba aduga yamna mass scale la tawbadadi khasitang kano oiriba kanglu ahum thona khaidoktana masigi tongan tongan ba akoigi kano saida funding pibi yana na bigi initiative ama haure da locally ba khongdang SLT India gi wina su aduga Manipur gi wina su yamna appreciate tawba yaba adugumba khongthang ni hena thamjage maramdi kenoida Manipur se picture ga su laiba population se around 28 lakhs muktani mamangi census ta sigi manungda hoji thau phangdeba se sragna 7 lakhs ki me adalai khlabni and approximately around 25 to 30% mayagi adu su educated unemployed oidan leiba lai su hairaba thau phangdeba leiba aduna startup ki scheme aduga nupi amasung schedule caste schedule tribe ki dana special emphasis pinana ba haidana stand up scheme haidana so another component no masi government of India na masi gi tu na adum lokat pi hariba punamak sing se akhoi mapungda masana masabu thabak pijana na ba aduga employment generation tawna na ba income generating activities sina akhoi gi entire economy da contribute tawna na ba gi anuba khongthang amani haina ai ahan ba tangka ki smaina ai thamjage startup ki matang se yes maroina yengiba mit yengdi lairaba aduga awana taram mayam su loimak thongmanani yengkan income generating activities haiba wafam dani yam marik sumna sonba schedule caste schedule tribe siguma mayam su stand up policy haidana tongan ba makhoi ko activities mayam paikhala kanda pulapna hena saukhat pa hena mangjil thaba country state laibak ama adu khunai ama oina bi wakhalon dani haibdani matang sa koi fisher license da aina laksaning base maroina haibiri ba mayam koi ideas mayam di leire aduga so the youths mayam yauri aduga masana hana income generate tawjar leiba aduga about globally di khalluda ba mayam mas leiriba sing mayam si yokhat pa aduga support to ba adu funding to ba mayam leire do how accelerating ideas haitare masida hena emphasis pision nabi ideas sing si kari kari oi be scope si masida sam harabada kana gon yam small business am tare ba the ideas globally oi be abagi masak sing accelerating ideas sing kari kari thom be masim tang okay aina sigi adong answer tawdring aida hyper definition masama thamjani startup ki excel definition je ko literal meaning the log the startup have the act or instant of setting in operation have how the how pajibo ko startup ko aduna aseng literal meaning the dukan ma phambasu dum startup ne haiba ka sukai de literal meaning da but mayamna universally koina hojik Silicon Valley da natraga koi globally startup community manung da khangnari ba definition ji kitang khenai haitare ko aduna khogi program kaina Y Combinator kaina Silicon Valley da leiba mogi program ma lei madu da yauba business sing se anamba achau achau global company ngata loi oigi Airbnb gumba adagi Dropbox kana example ma'am lei haitare ko magi matungina di yam keyword haiga di scalable oiba haibase sima yam chauba keyword amani aduga unconstrained by geography koina business sing asi sida Manipur tawga Manipur da loisalaga di hoi adugi so apaba yam lei ko di as employment generate away SME in account away but in a two definition startup have di khara accept tong na wa ga ni ko similarly koi Steve Blank kaina koi lean startup ki matang da pali mana su pali se scalable business wa dum ne have ne aduna hoji ke question da kamaina koi na sai revenue stage ta leiram ba startup sing se globally kamaina yogani hai ta ga di number one thing mindset am khar change tawum change so tweak of mindset ko aduga technology enable ama change technology yaudo pot di hujiki matam de global web se yam thina wa ga ni ko yam chamba example da hayo hai tar ga di akoina notice ta ngasi ga gumba logistic ki business ama tawre hai sine akoi gi so manufacturing ama tawre se sidagi na koina kolkata yauda changba cost se is 8% higher than anywhere else in India adun akoi gi infrastructure gi problem khar lakpa horni aduna mostly akoina kai gumba pot se online gi through da na technology na enable hack tong matam da ma se global scalable oibagi aspect ma lakani ko aduna ngasai gi technology aspect to laigre but then the more important thing is the mindset global company amna kamaina khangani operation kamaina set up tawgani magi oiba strategy kamaina laigani si se khoi gi yam local oiba mindset amada tang tar ga di adui wakhan thokpa khara wagani hai ta versus akoi global gi mindset se lagna phon da tongan tongan ba
ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯦꯁꯦꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯩꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠꯑꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯤꯖꯟ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯦꯅꯔ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯎ ꯇꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯦꯁꯂꯔꯦꯠ आइडियासिंग पीदी पीरनी तो करम प्लेटफॉर्म तौर कोई इम्फाल एंजल्स की सीना करमाइना पीबे मसे करमाइन कनेक्ट तौबे है मसी सो स्टार्टअप की मतंग दा सिगी हाइदा दे कोइना स्टार्टअप इकोसिस्टम आइना मैम कन्ना बसवर्ड अमा लेरिस इकोसिस्टम से एग्जैक्ट मीनिंग दी मागी हैबिचुअल ओइबा माय सराउंडिंग से हम कंड्यूसिव ओइ हाइबा हाइता को माय कंपनी से चाउगनाबा मंगोंदा एडुकेट तौबिनाबा अदुना कोई स्टार्टअप इकोसिस्टम से मनुंग सिदा इम्फाल एंजल तौजरी से मागी अदुगुम्बा इकोसिस्टम की प्लेयर्स हाइतारे को एंजल इन्वेस्टर दिगी हौरगा एक्सेलरेटर दिगी हौरगा असai mai incubator startup studios adagi venture capitalist si मैम की नेटवर्क से अखोइना इम्फाल एंजल की प्लेटफॉर्म से दगी प्रोवाइड तौजै हाइतारे को अदुना इन ए वे अखोइना सुम मणिपुर उजरको मतमदा स्टार्टअप की प्रॉब्लम से जस्ट पैसा की प्रॉब्लम खता नते सागी नॉलेज शेयरिंग को अदगी मागी नेटवर्क रिच अदगी मसाई एक्सेलरेटर प्रोग्राम में याव फंगबा एक्सपोजर सिगुम मैम से हम दका लेबनि अखोइना स्टार्टअप इकोसिस्टम जिमा क्रिएट तौनाबुई दमकता अखोइना इम्फाल एंजल से हौजबना हाइतारे मरोइना हारिबा इम्फाल एजेंस न जोदगुम्बा मयाम दो आइडियास मयाम मा दो तोगान तोगान मा येंग सु दुम स्कोप तो लेरे हाबनि दो जनिरन जन दै खंजनिंग बसी ममांग दसु दुम कंस्ट्रक्टिव आइडियास की कमाइना कोई डिस्ट्रक्टिव आइडियास दे हाइतारे मैंने कंस्ट्रक्टिव ओइना बखोनरक पसिदा मखोइगी एंटरप्रेन्योर्स मैम सिना मसिगी तोगान तोगान मसाई हाइजरिबा एकाडेमिक अदुगा साई एज ए प्लेटफॉर्म पीबीबा इम्फाल एंजल्स ना नत्रगा कनागुम्बा सिदगी टोपा सु लाप याई खाली दिगो जागी मिम्स तगी से तोगान तोगान बा प्रोडक्ट मयाम थोरे मसि मरोइना होल एज होल मणिपुरी को येंगान करम बा कोई खरे हेना हाइतारे खरेना ग्रो अप तौनबसी आइडियास करी कई लई मसि मतंग के सिगी मतंग दा सम यामना सिंपल होइना पोट खरा थमजगे स्टार्टअप हाइबसे अखोगी आंगांग अमा पोकपा नत्रगा पानबी मचा अमा हौरकपा लेबाक्तगी सिगा चप माने नै खंजेको यस अदा आइगी होल एंटरप्रेन्योरियल जर्नी से एक्चुअली इट्स अ वेरी स्पिरिचुअल जर्नी को इंगोंददी अदुना आई असिगी प्रमाणनी से लौजरगा आई हाइजगे पानबी सिना चौखलपु मतम सिदा इसिंग दरकार ताई अदुगा नुक्सिद दरकार ताई अदुगा अखोगी सनलाइट दरकार ताई अनवाइन तौदना अखोगी business is अखोइना approach तौ मतमदा अखोइदी entrepreneur ना we come in with lot of respect अखोइना चांगपु मतमदा any entrepreneur ना मागी business अमा होदोरपु मतमदा मसागी अंगांग पोकपदौना यामना केयर लौरगा याम नुक्सिना लाए in the environment अदुना सिगी अंगांग से अखोइना चौखथनगे हारगदी लैरिबा environment से it should be very conducive आई co-panelist होजी अखोइ member ना हाइबी गिवन नाइना को अदुना environment से सी अखोइना स्टार्टअप इकोसिस्टम में नसु कवे अदा इकोसिस्टम से दा अमुक हन हंजन हाइराबदा लाइक फॉर एग्जांपल ममांग दसु को पैनलिस्ट में हमना हाइबीग्रे अदा इकोसिस्टम से यावरी से अखोगी फंडिंग ऑर्गेनाइजेशंस यावर अनी अदगी अखोगी सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशंस इन द फॉर्म ऑफ अखोगी को पैनलिस्ट ना हाइबी गिवा अखोगी एक्सेलरेटर को अदा इंक्यूबेशन सेंटर अदा सी इकोसिस्टम से दा अखोई रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस दरकार ताई and there should be also a program simultaneously happening in higher education अखोई university दा अखोई सर इबोहल होइना अखोई तौबिरिबा अखोई boot camp का तौदना कोतना अंगांग मैम से exposure पीबीबा को अदुगा service organizations दरकार ताई legal services financial services सिगुम मैम से पुल्ला कांदा conducive environment अमा ओला कांदा हाइरिबा अंगांग हाइरिबा आइगी नुसी जगराबा आइगी business से अखोई पोमगा सातोरकने हाबसे See, that is the number one thing अखोई ecosystem द दरकार ताई से हुजिक हाइबी गिबा अखोई सिगी ecosystem से अखोई समाज ngasi yengbiriba अखोई viewers mayam को potential angel investors oyu nataga future entrepreneurs lakadabu oyu nataga sarkar gi mi ngasi yengbiragadi they should understand okay at least ecosystem se kamai sagat kadab knows as a policy from the government side and also from the public side that aigi ichas su entrepreneur am oibada it's a very respectable thing haibaje akoi samaj ta thangat laga thamba yaba pot amani entrepreneurship can be career haibaje si je khangbam darkar tai entrepreneurship ki mu kanaba amna ke ngasi gi numita akoi fisher su masagi organizations le akoi su isagi organizations le akoi se mapan lamda tongan le ramba yabane kitang ina mane tolop ka charaga nungaina but then we thought of coming back because akoi imalebak manipur da akoi contribute tawning economy da
adana mayamna samajna khangbigadaba adai akhoi government na khangbigadabdi when an entrepreneur comes back with lot of passion aduga magi organization ama start toraga torako matam sida couple of things yam important oiba process khara take place toiba akhoi manipur sana laibak sida number 1 di organization ama hodorok matam da akhoi employment pi ngasi akhoi 2013 da hauzarakpani chahi manga da phada ngairi almost akhoi me 100 families ki mathak we are supporting that same way for other companies likewise ko this is something akhoi employment generation to contribute to any on top of that organization se lab matung da we are akhoi na present to a society da some services and some solutions yes so society is benefiting from that third thing the akhoi na wana tanjaba paisa je si se akhoi na income tax pi akhoi na GST pi sigi paisa je kana da le hai na we are supporting the government. With those money, the government has been able, I mean, developmental projects, infrastructural projects, guys. Taxpayers, money to them contribution, that's why entrepreneurship is very, very important. Yeah, important to report money. Aduna, society nasu, mui angang singda as an entrepreneurship se career number 1. Aduga, sarkar ki side tagisu, entrepreneurs me am, natraga entrepreneurship ki ecosystem sagat pada, mating khara darkar tayo na, ayna. Roina asagi haibiripa dilajan haibirida tasengna karigumba growth lakpa taragadi mayamgi public support with government support aduga tongan bigeng vision mayam sina pumna mag yoma kanda hena fabdu lakani aduga masina ecosystem ama sagat mathok ta environment ama sema mathok ta habjini ozai bola laksaning basi oziki just khoi manipur city do memes na tawiriba kaino mayam se khoi dum tajare tawta bozik khoi gi leiriba scope sida startup ki policy aduga sigumba entrepreneur mayam ma daga anoba youths mayam sida tawbaya basing si maroina education aduga khoi gi kare haitare education facilities aduga mahoi ideas facilities mayam si some have the action plan set up tawna basi kari kare haitare university site ki boiro adu government ki kari academically kari le oja basi maroina mayam da masses pi be abasing joja समाइन का तौरगदी नई समाइन चांग पदी द स्कोप सिंग जोजा अदि मतंग यप सुमिंग साइगी स्टार्टअप से तसिंगदी कोई गी तोंगान लिटरली मदुगी केनो स्टे मीनिंग अमा दगो होजि प्रैक्टिस तौनरि बसिना तुम केनो से ऑफिसर न सो हाई ग्रे को अदु अखोइना येंग जब याबसे स्टार्टअप हाई कांस अदुगी तोंगान बा केनो दु येंग उरगा मन इंडिया गी न सु सिगी स्टार्टअप की केनो सेदा सक्सेस रेट येंग तारगदी relatively yam de haitare ko yam de just hardly 10-15% 20% and low say adu muktani adu ragasu mi chamagi marung da mi tara khak successful mutum da makhuina pireba impact on the society se asuke matik adum chawi haijaba tar aduna koi manipur university su koi ki mims ki tongan ba flagship MBA program lejare duga koi center for entrepreneurship and skill development haidana masu koi 2014 onwards degi कोई कनो तो बने कोई modest attempt दुगा entrepreneur की acumen दुगा entrepreneur की ideas है अकोई ये सात्र सिंचित सु imbibe तो जब हाई बता रहे दुगा already enterprise तो जरिए कांगबु दसु accelerate तो वे आना ना बा different areas अब कोई ये marketing की skill branding की दुगा accounts की human resource की production की quality management की तुम from time to time को अकोई तुम पिजरी दुगा many of the units in Manipur too, they are getting benefits out of these kind of practices. Auna, ago ina thamjaningi se kidoba startup se different areas da mai magi tawzaraga su Manipur goina khajik koi gi chanaga do se. Maramdi keno da any business talk matam da you have to see the raw material, you have to see your manpower, you have to see your capital, and also you have to see your market base ko. Aduna any business se problems solver abadi oiga done maram de keno adusu larger mass system aduna across the boundaries high batare sai fisher na thambi re do startup ki idea se sigi business venture se geographical boundaries na madugi keno stumbling block oi hale do me sigi mamang da sakadone adum su me ado idari si do ga idari technology cha ka do ne ko aduna akoi Manipur university su akoi vocational gi program amaga loina na sali as part the UGC gi funding gi matungina akoi tourism and hospitality related akoi gi skill based training piri ko plus kana gum khara si ga mari leina bada makoi
business venture ama adum hojaraga su adum yanana ba haidana aduga leiriba context da startup khaki hargadi tongan bamni ko adu ina pujan janing se startup is one sidai da tobiya ba keno se da global level da akoi gi global gi competitiveness se da akoi yaw ba ngamna ba honegi bi su dum kai de ko aduga loina na manipur gi leiriba context se da karigumba kharadang toragadi with available raw materials aduga demand market demand basic akoi economics ki demand supply se cd any business da thadok ba sunga yadre ko and masigi si yengaga akoi kari toba yagi se akoi yam khanajai khanam tungina sam akoi kana 1 year pg diploma hanga kanda thabak si tongning ba start tongning ba asai da kari knowledge se pibe yaga dege maybe akoi gi how to start a business hai kan se da ma gi keno se legal entity mo er pa yana na ba aduga all the legal compliance keno so we yana na ba there is combined do na masigi products idea sing si generate to ga dege aduga idea khudi mak se loina mak startup ta fit into ba ya da ba just only few idea khak ni ko yam keno into do se hadak akoi keno se da startup boot camp ki keno si lower kan say da around 200 participant ni atopa keno kina tongan sakra madung da out of this 200 say da matang ko na one after another magi idea sing si analyze or ga dum yengjara kan say da 30% amadi aya mana pigari gumba keno gumba sidai da lai adu 20% amna fishery gida adu another 30% amana sarangna akoi keno da embroidery ga handloom handicrafts sig mari lena da the remaining 10% muk tang haibatai totally innovative duga khazaktang kari haitare global the impact piba ya ba idea khara di dum yaw so zagi da amuga kitang aina amuga hapun hangzani bamana no zan sai bi handloom industries aduga fishery horticulture datraga agriculture tongan scope si adu puthoi hai adu maroina manipur siga manipur gi society siga sana ba manipur resourcing siga sana ba akoi brainstorming oi bia ideas sing si zakari kari oi bia basi projects aduga scope si karmaina vision kamai oi maroina manipur gi oina su adum yam su me mam di keno da kudamuna hargan fishery hairase nga se akoi mapan degi adum ayam ba lawra sab ni hoje mam di kena koi gi domestic supply sina akoi self sustained wangam deba adu idari ngasi gi nga gi poto hengalam bai si adum yaba business samadi oi aduga tawdu mase koi gi startup ki ecosystem se punsala akandu da koi gi larger market context sam da tawdu di koi na madu gi duna koi na khajitang lawrisina traditional business traditional enterprise ma create tawa maji traditional se phatte havina se de ko ma gi sina ma gi ba tongan ba koi gi khatang limitation ma leijaba aidi koi na mapan da kai da export tawge natraga mass scale putoge hai darga di khatang limited oige to area khar su lei hai jare ba aduga atopa IT base sinaraga atopa new technology am sinarka da mai solution ma pige agriculture gi da solution ma pige na sai da pot si fai phate natraga magi temperature si monitor tawba yana na ba natra health care gi sai da akoi manipur da natna world across sai da magi technology natraga idea se sinaraga solution ma pige hai darga di that's a new startup idea ne na koina loba yai ba adubu leiriba idea khudimak se viable oiba aduga feasible oiba marketing point of view da aduga technological point of view da aduga employment generation point of view da khajitang orga su state economy da kana bataraga di madu so koi encourage to chumme aduga akhoi gi study communication gi bottleneck adum leiri physical connectivity da boiro for that matter digital connectivity how the so manipur da leiriba connectivity ki bandwidth amasung speed sing say it is not that up to the mark where we can do the business at the global level tarok da masi akhoi adum surely hena thamjage aduna matang sidani koina government ki proper intervention ama proper akoi gi policy planning ama toropada leigadaba tangai phadaba infrastructure requirement kharasu adum leitabadun te masu masing che koi yengjen biba aduna ni go sai gi ecosystem sai da lakadur element khudi makse akoi na academician as a researcher koina pizza ba ideas adu mayama ma sum leiri ko adu koi in fact Center for Incubation gi ama khakso koi taunana ba haina
wari sanazari already we have tie up MOU signed tawnagrhe koi EDI Entrepreneurship Development Institute of India Ahmedabad ka ado IM Ahmedabad ka so koi wari sanazari masaida koi gi tripartite Manipur University ne IM Ahmedabad ne duga Manipur government ka share tawnaraga koi incubation center makhak Manipur University su lak hanning bagi adugi apam do koi already we have expressed our koi interest to do mai tawi ananda ba wak di haujari but it is a very much in the nascent stage ko sumai do dana adu idarga di startup oigera aduga entrepreneurial venture oigera adugi any ideas kana go mana self employment tawgi haibagi wakalun laktar ga di magi chanaba help se akoi gi under the roof piba ngamna se koi university ki side gi so as a part of the extension activities mase koi lokachari en thamjal ismaroina sai ecosystem have the ecosystem yori ba as a part of oina mems na so yam kana hona biri aduga government of Manipur maroina masisu koi gi finance moina madugi intervention aduga madugi mathau ta basing tu kupni yengchen biraga hena chauba hena ashalai ba adugum na ba entrepreneur mayam puthona bagi venture khongjen chenghan bi habni yam tetak prem logi prem ko yam thon jarke impact ni sumi ta dam ni bi Welcome back. Nainajarib say startup policy ka mari lainana Imphal Angels hariba hanba Manipur India hanbo idoi ni adu globality yam laigre hariba Imphal Angels na kari provide to bugi habdi matang dani maroina laksaning masi break batung laksan bije oza Fisher Daisram governing body members da ai thamjake maroina sai Imphal Angels ki idea am saida idea na akhoi papan gi oiba kanomal puraga hariba startup ki entrepreneur mayam da kari masi focus ideas base aitare akhoi gi mayam सिगुम स्कोप अम पीबीडी से कराई कराई बोलते ले कोईना खंगदबा अदुगा अखंग नि खंगा गजु हेन खंगनबगी करी इम्फाल एंजल्स तोबसिंग से करी ओइबे याई मसिग से कोईना अखोइना इम्फाल एंजल्स हायरगा अखोइना जस्ट वन साइड अमर स्टोरी ददी को स्टार्टअप सम पन बिगरे को मैम खर डिस्कस तो बिगरे दो अनदर साइड ऑफ द यम चाव कंपोनेंट अमदी ngасai एंजल्स हायबसे अखोइना एंजल्स से आई थिंक ममांगी प्रोग्राम दसो हाइपेट डिफाइन तो बिरमनी को कोई हाई नेटवर्क इंडिविजुअल पैसा खर हेना पाइबा अदुगा मे बी मोइना लेबो जिगी करियर दुदा सक्सेसफुल होइरबा अदुगा मोइना होजिक मोइदा एनर्जी दी याम हेना अदुगी लेवल याउद्रगसु होजिन अनौबो तौरी पोजिटिवली इंटरेस्टेड होइबा अदुगा एक्सप्लोर टोनिंग बसिंगसे सिगुम बसिंगसिदा कोइना अपॉर्चुनिटी अमा पिजरिसिना कइनो हाय कांदा मागी ओइबा कैपेसिटी दा पोटेंशियल स्टार्टअप हाई पोटेंशियल स्टार्टअप सिदा इन्वेस्ट तौरगा another success story ama man hana masai ki career successful oigagasu another success story ama da participate to ba yabagi opportunity ama sisu piri adon angles je Imphal Angels ki dita seng hai gadi startup su leire adu angels su leire now interesting or point ti kaino haraga akoina angels sing sida invest to hon banate angel masamak na apam startup khalaga invest to bani adona Imphal Angels ki responsibility ti kaino hai kanda अखोइना खलिबा स्टार्टअप सिंगसे हाई क्वालिटी स्टार्टअप होइबा ngasa अखोइना खरा पनगिबा पैरामीटर हाइता स्केलेबल होइगदबा टेक एनेबल होइगदबा सिमु मैम से यम हाई पोटेंशियल होइबा पोचे अखोइना एंजल्स मेंबर मैम से प्रेजेंट तौजरगा एंजल्स ने मसाई पैसा से इन्वेस्ट तौजबनी सो इन ए वे Imphal Angels इज ए प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर हाइता को टू बोथ द स्टार्टअप्स एंड द पोटेंशियल इन्वेस्टर्स अदना सी कांसेप्ट से यम नोवे नदि खलम बयाय बत सेना हायगदि अखोइगी investment है पोसे खोज तुम मैम लोई तोंगनरी गातनी को समना है लम लेरगा इन्वेस्ट तो मैम से यावरी खरा मना सेनोई चाव से यावरी नत्रगा म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट तो से यावरी को से अखोइना सु सी से अखोइना एसेट क्लास अमोइना स्टार्टअप अमदा इन्वेस्ट तो बसे एसेट अमदा इन्वेस्ट तो बगा माने हाबगी माइंडसेट सिमा हेक सिंगजन बिबंग अमबा दुई तारगदी अखोइना हाइबा आइडिया से जनरल पब्लिक ना मैम ऑडियंस सु लॉक्शन बद खरा यामना लाइन डाइजेस्ट तो ngam ni हाइता को याम चंबा एग्जांपल खरा पिजौ हाइता गदी अखोइना यामना ओला कहीं जी ताबीरी मैं फ्लिपकार्ट कहीं ताबीरी को मोजे पोटेंशियल लेब पिक लेब ऑपरेशन लेते स्टार्टअप ने मोजे बट सी ट्रेडिशनल मैं बैंक चलुरे है ओला से गाड़ी दम लेने मादी बिकॉज मादी गाड़ी ले तब नाते मैम की गाड़ी मैम गाड़ी पुथोगा टेक्नोलॉजी गाड़ी हेल्प तब यादने बट ट्रेडिशनल बैंक में चलुरगदी कैसु लेते नंग वेबसाइट तौर ऐप तौर नंगी हजिक कैसु मेसेज लेते लोन की एंगल येंगुरगदी मासे वायबल बिजनेस ओइदे बट someone with that angle of musai business acumen leiba adugum exposure khara phongam mi fc gi sina kaigumba magi posida nami khudingi India da x amount of people na
taxi wire tong matam da my business ke am chaw ge na envision tong ngam graba do tar ga di sida ina hujing asi 10 lakhs hada base in the future kya hoini ha base adum hot pa yai hai tare ko an example bi badang sai gi khoi na mayam na khangi ba sadi.com kaina lai ba nupa sina ma sina sadi.com se am successful hoigre aduga 2011 da mana ola si 30 lakhs invest hogi matam du yam nori ngai sida kasum ta lai tingai sida adu magi hujik magi valuation hai tare ga magi thadagi 30 lakhs gi valuation do hujik 125 crore hoire this is live example ne hujik hujik tawri po ngata ni ko Flipkart se andak kanon legi Walmart legi am chaw valuation da exact figure ni ta moi ning dre adu matam da invest hogi ba sai gi moi gi investor hai tare ko moi gi returns am high value return ne adana akoina mayam da su public to message spinning is a kind of one of the opportunity to invest as an asset class is a high potential startup ko risk laitabra nate risk ti lai ko and I think risk is everywhere even mutual fund asu makhara disclaimer ma pv ri mayam na ko but sidadi akoina Infal Angels ki role sina kaino kanda adugi risk to yare koi reduce to ba mitigate to ba because akoina somna kanda present to startup sing akoi gi filter gi through de chala satune akoina sije mayam na technical term the vetted ka hai ko vetted startups hai tare akoina mayam na assess to mato SC madi yani yaro haraga akoi gi plan sina road map ta akoi road map kadang panjage akoi je akoi date 18 numit sida to gode event asina akoi gi India gi ecosystem dagi yamna significant oiraba eminent oiraba moigi players khara haita nascom kaina India gi sarop ta khwai charoba kangu moidagi lakadaba speakers lakani ko seni ena mam lakani your story ena India gi khwai chawa media house in terms of entrepreneurship ko moi lakani so aduna dagi Japanese VC firm amasu akoi hariba numit kisida participate tawgani haji date 18 da global company me am connect to khudong saba ama piduri akoina song sai panjagi matam da startup ki journey je ngasi aina funding phange hai lotion manate ba mai stage makhan leiri ba amount macha dagi achobadagi hayengwai adai public ka mind sappe yagadagi private equity ka mind phangadaги habagi mai journey je kaigumba khang da taragadi sai koina sai globally scalable oide habado kogi scope se pixel lakpasum par koina Infal Angels se yawbagi na potential je na kaina startup sing je adumai scope chawthwe at the same time startups in a scope chawthobani na investor river investor do gi value su chawthwe ai tar si animak loimak benefit loi phaminaraga adi middle akhoi platform ama Infal Angels na pira kanda entrepreneurs or the investors loimak hena phagat padu oigadoi ni haiba ofam dani generation laksani jing sai gi investors haiba leibani na kana gomna sai gi interest pam dagi 2% 3% mayam oji microfinance adai mayam tobiri adu paisa paiba leibal lamdam ni paisa paiba dum lei hajari ba manipur se maruina adu sumaina scopes laga startup ki plan am leiba entrepreneur am da natraga kana company am da sumaina investors mayam puning chingchin gada ge haibasi kitang masigi je scope kitang daina ba khara wat pran kali masigi je da angle je vision je kamai thambi manipuri pisa pai pai am su leiri da investing tawba ya bagi moi gi keno draw to na ba je kamai ubi mas vision yam interesting point ne ado sigi point sida how do ngai mamang sida ngasai mamang da su koi fisher na pan bigi ba koi mindset se si change to di ge koi sungya ya ro before to do something new ano ma to ge hai ta di koi mind je kitang change to am darkar dai to na mindset change to am darkar dai both for paisa pai ba mi sing sig su moi potential investors oi be ya ba kangu paisa pai ba sig su aduga koi ge startup entrepreneurs me am sig su akoi moi gi mindset su khara change to am darkar dai startup ta gi hana haijara ke startup companies me am gi matang da अखोगी मणिपुर की इमालेबा की फननबा अखोगी अतोप अतोप बिजनेस मैम तब याय ngasai अखोइन हाइनगिबा माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस मैम से तुम तब याय तबदबु अखोगी स्टोरीज याम कुइमनलेबा माने अइना हंदकी अखोगी नॉर्थ ईस्ट एंटरप्रेन्योर्स फोरम हम खक यावरबदा अंगांग amna फुक हौगलागा अखोगी डोनर की सेक्रेटरी ममांगदा याम ओपन हार्ट हाय मान हाय सर अखोई वारे हैंडीक्राफ्ट का दगी बैम्बू की स्टोरी ताबसे मान हाइजरी दो नहा मोइबगी डिसरेस्पेक्ट नतबा मा हाइना सिगी पोट से याम कुई रे वी हैव डन क्वाइट अ लॉट ऑफ थिंग्स इन दिस अखोगी सी की हाइबा सेक्टर सिदा अदुगा अखोगी सु अफाफा आर्टिसंस मैम अदगी क्राफ्ट्समैन्स मैम मोइजु अचीव तौबा याबा अदुम फन्याम तौग्रे अदुगा मोइदि नहानिना डिफरेंट जनरेशन की अमा लाइबनिना डिफरेंट जनरेशन अबु कइनो दे आर बोर्न विद डिजिटल दे आर बोर्न इन डिजिटल जनरेशन फेसबुक पाइरेबा ट्विटर पाइरेबा इंस्टाग्राम पाइरेबा अदुना मोइगी कई मरान नते अदुगुम वखन खलकपदा इट्स अ जनरेशनल चेंज हाइतारे अदुना मोइना येंगप मतमदा बिजनेस से कितंग डिफरेंट होइना येंगकनेबा
अदुमदी आई याम क्लियर होइना थमजगे को अदुमा नंबर 2 दा कमिंग बैक टू अखोगी पोटेंशियल इन्वेस्टर्स अखोगी पैसा मणिपुर कितदा नतबा इवन नॉर्थ ईस्ट दा पैसा पाइबा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स मयाम ले मोइ से बिजनेसेस तौरगा पैसा से पाइरे पाइरबा मतुंगदा ममांग दसु अखोई फिशर नसु पनबिगिबा एसेट क्लास से डिफरेंट एसेट क्लास दा अखोई माने इन्वेस्ट तौब याय म्यूचुअल फंड तौब याय अखोई बॉन्ड्स लेबा याय सर्टिफिकेट्स लेबा याय अदगी रियल एस्टेट तौब याय को अदुदा अखोइना माइंड खनगदबसे अखोइना promising startup amada akoina invest toraga aina equity share lobase sisu aigi investment amane je sigi mind change ama darkar tai akoina hojik taunari se aigi lekai da aigi society da aina khangbada tari je paisa khara lerdi lam leiba paisa khara lerdi akoina sendoi chaba gi tawkhiba but then akoina hojikan gi digital age da hingba matamne banking se digitize oira bane pot se chumna taunara ko matam sidadi अखोइना थमनिंगी सिन इम्फाल एंजल्स ने थमनिंगी सिन दैट अदुदगी हेना माने से 100 टाइम्स मोर वाइट ता चुमना पैसा याम पाइबे याय जे गसाय फिशर न पनबिगिबा मिगी 30 लाख इन्वेस्टमेंट तो इन ओला 125 करोड़ रिटर्न लाए हाय से सिगुम्बगी पैसा पाइबे याबगी मोंगी इन्वेस्टमेंट से दरकार ताई अदुगो पैसा पाइरिबा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल से करम एज कैटेगरी गे द लेगे हाय मतलब द पीपल 40 द मायाम थबक कन्न सुजरगा 50 55 यूरो को मतंग सिदा मसाजो खितंग तपथरकपा तौदी यम तौनिंगबा आइडियासु यम लेबा बदन पैसादी लेबा अदुना मसामक्ति चेंजेबदी ngамदबा अदु मतंगदुदा मागी पैसादो अदुना मागी थबक तोहनबा याय हाइबा पैसा से इन्वेस्ट तौरगा मनी कैन वर्क फॉर मी अदु आई लेमना नुंगाइना लेगे हाइबसे सिगी स्टेज लाकु मतमदा मोइना हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स वरगा इम्फाल एंजल्स की प्लेटफॉर्म दा लागा मोइना प्रॉमिसिंग स्टार्टअप मैमदा इन्वेस्ट तौबा याय अदुगा ngасai याम कन्ना आइना पॉइंट अम खितंग थेचा होगे अखोगी बिजनेसेस मॉडल सिंग से चेंज तौरकनेबा माने ngасai अखोइन हाइबी के बाई ममांग दसु पंजाग्रबने डिस्ट्रप्टिव ओइबा एसेट लाइट ओइबा अदुगा स्केलेबल ओइबा ngасai पनबिगिबा मैम दो दिस आर द थ्री अखोगी अहुम मैम इंपोर्टेंट ओइबा पोर्ट ने अखोगी डिजिटल एज मता आइना नामु हाइजगिबा अखोइना डिस्ट्रप्शन से डिस्ट्रक्शन अन हाइजगिबा होटल इंडस्ट्री ताज बेंगल अदगी ताज होटल्स ओबिरो याम प्राउड ओइन लेरमिनी ngасigi नुमित एयरबीएनबी लागा ओला लागा थुगाइबिरे सो These are the way अखोई entrepreneurs में हमने येंग से अदुमने याम फजै याम इंटरेस्टिंग ओइ मरमदी केनोदा मयामना खल्लिबो आइडियासिंग चेंजेस तौरकांदा हेना फबा कुनाई विद मसा मसो इंडिविजुअल सु याम पगलकने हाबदुनी कोई निरंतर केनोदा अला फिशर तंग केंतंग लाक्सरमगे मरुइनो हजिकी सागी 18 द लाक डेट 18 तगुदो प्रोग्राम सिंग से कोई मपानगी कंपनी मैम कनेक्ट तौरगा फॉरेन कंपनी फ्रॉम ग्लोबल कंपनी मैम लाग तौगदोइ बिसिदा फोकस करी करी केनो तो कानबा याबसी कानबदी कानरने अदु करी हेना एड तौबा याबसी करी की यावरी याम तेना हाइजराबदा अखोइना सिनजगदु इवेंट से ओनली पोटेंशियल इन्वेस्टर्स की ओइबा इवेंट ने सिदा स्टार्टअप कदी यावगिरो स्टार्टअप की इवेंट मना कोई जनवरी सिनगेन खाले अदुना whole agenda se akhoi Manipur gi high net worth individual sida angel investment as an asset class ma yam viable oiba option ne have jima khangan ba aduga angel investment se combine to one mayam na combine to nari huji Kolkata combine to Bangalore combine to or globally combine to have a knowledge ma mayam akhoi gi prominent oiba mo speakers sing sina address to khangan ba ko adu mathakta amuk akhoi Imphal angels na sigi angel investment se combine work tawdino akoi gisu ji governing body lai ko adu mathakta amuk fazala properly run tawna regulation yauna ba koina framework structure sajari aduga pot se akoi Manipur gi da koina sum ujara pada di activity se tawdi tawraga mahata follow up laita si se am toin thoye ba ko aduna any startup ki event mo oitar ga zo ma do oitar zu amuk tawgre mahata ba kai tawgre do khangda ba ngasi funding phangre mahata ba kai tawrage haiba ma adum follow up se wa le ba aduna akoi gi Imphal angels ki approach se from the day one akoi gi di is always constantly engaging program ni startup ki oigera investors ti oigera investors na mai paisa invest tawgre hal loigero ba ma sina hengwai achaw startup oi bugi journey se investors yaw le dinga sai gi pan gi matam da khoina haijagi bado khoi gi investors sing gi kadu bugi invest tawdina se another one aspect the entrepreneurship amada entrepreneur am support of hai se society support of gum ne growth opportunities me am piri ne ko mai paisa su tan gani but socio economic development of the region su lakani adana yam highly beneficial in a multiple way adu one point ama thamjau haraga di Imphal angels have a pot se akoi gi se focus se only Manipur khatana chade koi northeast wide focus ni aduga koi na su northeast ki oina khoi han ba Imphal angel network ne hai tare adana adugi
पोतुमा थमजरगा मखा ताबदी ओजाई बोल लाग सके मखा ताबसिना अखोई लोइसल लपस थाई तारे मरोइना बिजनेस से career option no yam kanna tawaiba aduga masiki business si tawraga business tawsage haba wa miui singda kanam karaba akoi ideas sing pibe aduga maroina sai infal angels na tawaiba venture si kadai bhauda ojagi vision da masi hena so bhangthok sokthong no bagi suggestion jo zakari lei aroi bi thame sume maram di keno da koi manipur sai da akoi gi startup the natana startup and the entrepreneurial culture haijage masigi ecosystem amakha akoi lehan badudi ya mathau tai bramaduna imphal elgins na local iba thabak se adumai appreciate taujage maramdi kenoida we need so many players who will help for the betterment of the system though adna akoi gi idea leraga su paisa laita paisa leraga su kadai da thada gadagi as khangdaba sima mayam sing siniko jigi keno su lakadoi se aduga amaka koina yengbi gadobudi any business tau matam da ai competition thengna de yaroi aduga how far it will be feasible aduga investors sing na paisa thadar kadoi se magi thadar yu paisa se mangaroi amasum kana ni khanga kanda ni ko thadar kadoi se nat taraga di paisa se thadar ni ngoi dori ne amang hom di amang hom thadar ni ngoi dori ne aduna manipur da su akoina sigum bagi anoba young entrepreneurs hai tare aya manipur le entrepreneurs sing se first generation entrepreneur na ya mung aktani second generation di yamdri ko aduga khara mapung mari fana loinari sidi koi gi third fourth generation yo raba aktane ba aduga anuba britta sai startup has a new technology digital koi gi era sai da taw business se cd top ma gi keno makhak lei di ko madani ko maya no yam thadana na ba gi koi gi attraction piri se auna hoji keno sai da venture capitalist haiba angel funders haiba ado hiring si idea siga kamai to the business to transform to pada satmin gadagi haidone ko definitely much entity mo oidone business ki aduga equity participation oidori ra natraga hai past 5 years se business ama hek hobadagi na past 5 years se yam critical ni masi phasana sustain to bangam gitargadi lisang sin adum to bangam me aduna masaida lady si competition ni to do idea se compete to no do ni investors in the idea se faye na you do ni aduga na makoi si attract to kan do thada han do ni aduna global gi sumaina lak pa se si phai akoi mak so dum ai gi to university gi circle de gi to zaraga tongan ba akoi gi global gi sumaina investors aduga startup ki kino se success oi gi mi sing se kauraga akoi gi training manung sida aduga students sing da interact to holaga motivate to na bi koi program so dum from time to time dum sinjari ko koi mathangi few months da koi shodana ki choba mega event ma so koi to gi hena khanjari hodikti very much on the koi keno da lady ko ana koi manipur da ina thamjaning ba se pisa pai ba network kambu singsu ma gi investment se phajaba company ama da to biu or natraga young koi startup tawraiba saida potential loiba idea leragadi ada thambi bedasu achauba akoi gi return ama adum phangoi haninga lete ko and sigumba se akoi lei aduna matang se da ina thamjaning se young people khara imphal angels maina loriba sigaloina loina atopa su lakpu yai ke sukai de let there be 100 flowers bloom haibado the mind do na mayam se khara yam na lei khida de koi the wider option si lei doine ba chakholak madam se da aduna government na masi gi se koi gi facilitating role am khak lobi daga policy sing se da private incubators sing se da kari to bi ya ba government ki na kari to bi ya ba aduga mapung oina akhoi gi manipur gi lehori ba young people sing se da kari kana ba incentives se piraga makhoi se akhoi gi some level aduga to that extent global arena da compete tawraga chauba globally acceptable company amamam ohelakpado madudi khoi chauna dream tawin bam change aduna khoi ninghana da ba lairiba keno sai da lairiba bottlenecks infrastructure gi aduga funding gi aduga for that matter akhoi manipur se manipur khakto ina ubitaba manipur northeast manipur myanmar or the southeast asian si yeng birakanda manipur se india ne southeast asian market si yeng kanda akhoi se epicenter aduga yam strategically located over place ne se khallaga masom se da ai business se ai khut than janingi any startup to matam da
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜꯒꯤꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯂꯝꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯇꯤꯀꯜꯆꯔꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ IT ꯏꯅꯦꯕꯜ ꯁꯔꯚꯤꯁꯦꯁꯇꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯐꯥꯔꯃꯤꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯔꯣ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ semi finished items si mapandagi pusalakpu yai sida assemble tawu yai logistic ki torok matamda ngasai gi tongan tongan technology ji sinarakanda adum tawu yari ngasai ola gi uber gi toroktana akoi manipur su kharadi akoi uba phangedana ko aduna any akoi payment system dabu oiro adu education gi matang dabu oiro masima mayam se punjal lakandu da segment khudimakta healthcare dabu oigera tourism dabu oigera natre harga transport ki warehousing dabu oigera akoi kaigum kharadi tawdaba yade with the use of new technology global level da koi masi pangthokadawni haibasigi wakhalon se each and every young mind se da koi khalanningi aduga policy makers singsina masigi conducive environment ma pinana bu hona matamda achawu mateng du pangbiraba adu itaragadi lakaduriba sahi manga natar tara se da manipur se definitely we should dream of transforming manipur into a different kind of a state masigi mangsimadi akoi mangminabam changi masigi vision si laimina da taragadi akoi kadum da sakadoina haise ngasigi context di achauba akoi ge crossroad amada laibagi kenote tanja dunina khale da matang se da angel investors oina akoi gi impal angel na lokhat pireise masi akoi yam appreciate tawzaningi loga tawbadabu karama makhal gi business toraga manipur amasung maliem ga tuna samina ba yagadage haibasidi khara hena marik chumna khanna minabasi mathau tagadra hena thamjage yam bazai bazan thambiru youth sing dasu kari makhari tawdab yade globally aduga manipur se epicenter amo ebani yamna hena scope yam sauba potential yam lagado pham ne aduga tawbadabu laiba mapani company boiro aduga sida startups boiro sida hena wakhal thadaraga hena venture mai pang sakhina bagi policy dumadi hena mamuta na hena khanaraga phabadu o heningi aduga phabaji oragadi within 10 years 5 years manipur se yam phajaba aduga aduga society ki dabati yam kanaba mafam madi oigani aphaba mafam oigani habdi yam ngai jai ngasi laibirakpa lairanjan niranjan aduga fisher laisra aduga ojai bol o mapu ngasi manhunda leibiraktuna tongan tongan waklot ideas me am share to gunukta manhunai maikhe gi thagasri loina ngasi ko manhunai thorom se batang asida tension jare mieng tabi khai punu amuk khana kurumjari